Manipuri actor Gokul Athokpam, ama le ajinu Sonia Athokpam, amani chungchanga tulai tah hin gamsung adia Meitei leikai sung ahot ling lheh jengin. Hiche chungchona jong actor minthang tah khat ahi jeh in, Manipur sung seh hilou, India sung jenga jong mi tampi in a viral video le a viral ti ding ham, alim, ahilouva le news thu le la ho mi tampin amu uvin, ajapha chan in mi tampi in lungdong asah in, chuteng tah kon khat dinga chun angaisangna a kona akhesuh jong aum da pon ahi. Hitoh kisaiya Gokul Athokpam, actor Gokul, ama chungchanga tunikho a hi video isem diu hintin, hiche masanga iga seinom u chu comment dunga ahilouva le jat jat eihon sei utin ana gel pou hitin. Ipi ti gal lai tah a Meitei ho thu bou kisei ham, Meitei ho thu sei angai poi. Ahilouva le iti Meitei film ivet u ham, Meitei film vet ngai poi, Meitei la ngai ngai poi kiti ho vel hi aha gin ji lheh jengin. Isei nom u chu Meitei ho thu ikisei vanga Meitei ho toh kikinai chom hilou. Chuteng tah le a film u vetna a la u ingai vanga akinai chom, akikhet chom jong hilou. Number inei louva, ikihou louva le chun hiche chu aboi ding um pon. Hitabanga video ga vetna, ahilouva le athu ga seiya, ipi ham gamtin, hitabang ho ahi, iga seiya, lunghanna a, ana gel a, ana sang ho hi, mi lungneo ho chondan joh ahin. Hiche ho themthem jeh a hi, i politics u mang chom a ichom ding jong ahipoi ti jong hi iseidoh nom uvin. Meitei te chu ingaisang man uva athu isei u jong hilou, ahilouva le amaho toh ipankhom man uva athu isei jong hilou ahi. Aphat dungjuiya issue pa joh chu isei uva, midang, US thu henlang, Ukraine thu henlang, Israel thu henlang, Manipur thu henlang, ipi thu hijongle kitilkhouna umna thei, hiche phot chu eihon isei uva ikitilkhou jiu ahi ti ina suhmil lou diu hintin. Hitia hiche pouva lungneo, hiche pouva lunghang thei ihiuva le mi lungneo ho umchan joh ahi ti hi ina suhmil lou diu hintin. Hiche Meitei thu ho akiseiya, Meitei ho news thu aga kilah khom a isei vang uva Meitei ho toh kicham a, Meitei ho toh ikinai be chomna jong ahipoi ti jong hi iseidoh nom hintin, hichea hi igel sang lou hel diu ahi. Ahile tunikho a video isem nomna Gokul chungchanga hi eihon jildoh thei tampi inei uvin ahi. Hiche jildoh thei ho joh hi eihon aphachacha ana kicopy u hitin, i society u dinmun nang insunga lhung tei ding katahsan in ahi. Hiche thu dangdang isei masang uva hi, Gokul hinkho thusim le athu a pona pansa sei ding ihi jeh uva chu, thilsoh dan le boina umchan ho hi neokhat itahlang nom uvin ahi. Ahile, hiche Manipuri actor Gokul hi, ama hi Meitei film lah dinga jong ama hi achul gei loi pen ahi ti hi ihetsa u ahin. Amel hoina jong koiman aphah jou behseh lou ahi. Internet source ho avetna le hin akum hi kum 45 akisei in. Ahile konkhat na chun kum 50 lah, kum 51 lah ti vel ahin. A ipi chu jongle 45 hihen lang, 50 ti ho, 51 ti ho hijongle akum lam sei dinga chu ateh tho ahitan. Ahivanga hi alim le amel hi chutiloma tulai khangthah mi tampin jong ahoina kipha jou lou lai ahi. Hichan geiya chu melhoi ahin, atahsa jong afit in, chuteng tahle a film thona ho jong ivetna le hin bad role a ahung kichem in, hicha a kona chun koima hin bad chu kingaisang lou ahi. Thim vang kisa nante. Koima kisa nom lou ahi, kivet nom lou ahi. Loi ki star kiti ho ana Gokul a chu mi tampi ana ha bol jing lheh in, hairstyle kiti ho ama a kona mi tampi ana ha copy ji mama ahi. Hiche bad role chu ahin ngah in, hero role a ahung kichem kit in. Hicha a kona chu koima in amuda lou, mi angaisang ding chu kibe jing, acting jong athem in, chuteng tah a film tho ama hi actor lah dinga a senior loi jong ahitan. Hiche athipna chungchon a amel jong achul pon, amel achul louna bana jong a film lui langa achate a, ana pang ho chu tukhanga film athah athoh a hi aji a jong pang thei kit ta chu. Achate dol toh tulanga hi kidei thei ta chu. Hichan geiya chu melhoina anei a, amel hi chul lou ahi. Alangkhat a, ipi ham, adongma ding, ahilouvale aji ding ho a jong lung neo neo um ji chu amaho tobang hi. Avadoh ham ahung kisem a jongle midang chang khante tia hi numei lunglhom dinga lungneona aumna kom jong um ji da lou ding ahi. Hitobanga minthang tah pa hin film athona chungchon a jong Manipur sunga jong actor lah dinga jong a senior loi pen, achuteng tah a minthang loi pen, aminche loi pen hin amaho loi Kaiku, Sadananda, ahilouvale adang dang ipi ham, kiti ho loi hi alui loi ahitauvin. Sadananda, Deni kiti ho, Gokul ho hi gol khat khat ahiuvin. Ahivanga gol chan khopi Kaiku, adang dang Sadananda kiti ho thao uva, ahilouvale teh uva, gollhang role a hu kichem thei behseh talou u chu. Ahivanga Gokul hi phatecha gollhang role hi a phoitah a hi kichem jing nalai ahin. Ama hi amel ahoi dan le achul lou dan chu kati. Ahile, hiche chungchon a jong ama hi Best Actor Award jong Manipur sunga hi asang jing loi ahin, tulai a ipi ham achate ho toh, ahilouvale, athah beh a, actor hung kai ho toh hin kitet jing lai ahi kit in, Silheiba kiti ho loi, ahilouvale Khaba kiti ho loi, adang dang ho loi, hitobang ho loi jong hi athah ahiuvin, ahivanga alui pehpeh Gokul hi atet phah jou lou lai kit u ahin. Hichan geiya chu senior la actor film tho lang bep ma chu koima kipha jou lou ahi jengin. Kalang ti jongle, lunghan ti jongle, nuina ti jong, ipi jongle phat ding a chu a senior mong mong ahitauvin. Hiche Gokul hin hitobanga film actor minthang tah le hitia mi ngaisang um tah khat pa hin tu chunga thil khat news a ahung viral in, ama le aji kikah, ama insung kikah. Hiche na hin hitobanga minthang pa chu a news a ahung um a chun koiman kisumil lou ahi. A million a simin aveuvin, 5 hours, 3 hours sunga video ki upload ho jong chu a lakhs val jen hiti chun alhing jouvin, mi tampi in mi het khat ahi jeh a chu kive soh kei. Ahile, hiche boina hi ipi jeh ham ti hi gasei leu hen. Aboina chinchan hi, ipi jeh pen ham ti hi tuni chan geiya Gokul a kona jong clarification ipi ham aduh da aum deh pon. Chuteng tah jong adang dang thu jong akhe deh poi. Khonung tengle vang hung khe thou nante. Ahivanga akisei thupi pen chu ipi ham tile ajinu, ama hi, ajinu min jong Sonia ahin, ama jong hi actress khat ahi. Atale a Sonia Athokpam, Gokul Athokpam kiti hon ahin. Cha pasal ni le numei khat jong anei hon ahin. Chuteng tahle, hiche boina hi ipi ham tile, birthday party khat ahin acheuvin, ajinu toh. Hiche birthday party a chu agajao hon tai. News a kimu dungjuia chun birthday party jong chu kichai nailouva hi amani hi hungdoh hon a in lama kinungle dinga hi hung hon a. Hiche a hi Gokul hin ajinu hi abol genthei pan hiding dan ahin, gari sunga suhvoh touvoh ham, lampi kahdunga suhvoh touvoh ham, ichan gei lom a chu khatvei vei le kinga a iti bol ham lom chu kihe talou na. Ahivangin, birthday party a kona ahungdoh hon a kona chun agentheina akipan tai ti chu news in asei dungjui chu ahin. Asam buchinga akai ham, ahilouvale ipi alo ham, hitia nasatah a hi, ajinu hi alungthim mental lang gei jong problem doh leuva hi akichatsah a. Chuteng tahle, asuhgenthei hiding ahi dan ahin, ipi chang kha hitam, actor pu chu kihe talou ahi. Ahile mi tampi ginchat dol a chun, hiche kingailu tah cheng teni nupa hin, ipi na hitobang ato thei ham akiti jing laiyin, Gokul hi mi het khat ahina bana mi melhoi ahin, numei dang, jolsai dang anei hintem. Hiche na hin, ajinu hitia hi abol genthei dem ti hi mi tampin agel dan khat ahi. Chuteng tah min agel dan anina chu, birthday party achena hon a hi, ajinu umchan adeilou ham, ajinu thusei adeilou ham, amani kikah a hi, hiche party sunga chu khetkhelna hung um pan a, ahi, hiche a chu lungnom mo ta, jao sanga tia chu, hiche birthday party chu ahin dalhah lhon a, lampia chu hung kinah peh lhon a, hitobang hi suhlo hinte ti jong hi aumin ahi. Ipi chu jongle adih chet chu khatvei teng hung khen tin, tuchan geiyin vang imacha akhe pon ahi. Ahile, hiche chungchanga thilsoh, Gokul in ajinu chunga khut alha jeh ahin, ajinu Sonia insung mite, a u anao, anu le apa insung mite chun aheuvin, alung ahang uvin, police a FIR abol ngal uvin ahi. Hiche a kona chu mi tampi in ahin hetna, hiche thu hi hung viral a, hung khot ling ahi. Hiche cha, hichan gei chu news in a proof dan, hichan gei chu ihet thei u dan chu ahi. Hiche jeh a hi tuni kho a iseidoh nom u chu, Gokul in ajinu avohna chungchang a hin, eihon lesson ni ijildoh diu aumin ahi. Akhatna, min ajinu akivoh ahin, pasal khat in, mipa khat in ajinu avoh teng ahile, anungsan a insung mite hi kihakum lou ding. Ahilouva le, hiche nupa teni kikah hi ajipa in ajinu chunga lunghan abol teng ahile, anungsang mi ho hin, ichanu ahi mana, numei ho hi utum, ahilouva hitia hi kihasah lal talou ding ti hi, hiche eiho gamsunga jong aum jingin, hiche hi akhatna ijildoh thei u le iseinom u ahi. Anina chu iseinom chu ipi ham tile hin, pasal in, mipa in naji ngailu inlang moh voh voh hih in. Iji, tulai aji ngailu lou tampi aumtan, hiche ho chungchang hi ijildoh thei uvin ahi. Hiche teni hi tuni kho a ikihilna diu ahin. Akhatna chu isei ma bang uva, tulai dinmun hi gave leu hen, numei tampi tah hi alhunna insung mite sanga anungsang insung mite in, anu apa in thunei jo jong um nalai. Konkhat chu pasal vaicha bitbit khat toh numei haosa tah khat jong kicheng lhon. Akichen nung lhon a hi numeite chu ahaosat jeh uva chu apasal pate control tol jing, ajipa hi akhut noiya koi kuku jing. Hitobang chu aum jin, sum anei mat uva chu ajipa chu athu thu abol jing, numei in ajipa kai lele jing ti jong aumin, deium lou tah khat ahi. Chuteng tah jongle, numei tampi hin anungsang akisonpi in, a background ahoi thim ahile, ajite ahoilou toh ama background hoi dan chu atekah jing, kiletsahna amang jin, insunga jong alhunna insunga natoh abol pon, jingtho abol pon, tehpi tehpu ngailu pon, konkhat titi chu aji seh seh kihui jot jot jong umda kit lou. Konkhat pasal angol deh deh chun anu le apa jong chu muda a, aji anga beh tuntun jong kium kit ahi. Konkhat ding chu aji kisan jong ngailu louva, aji thu thu, ajipa chu athu thu abol jong um kit dalou ahi. Achate vet jong helou, jingtho pang helou, mi tampi um dalou ahi. Hiche igamsunga deium lou tah thil khat chu ahitan ahi. Chuteng tah jongle, numei konkhat, aji toh ahung kinah, atehpi toh ahung kinah le, ajite, sorry, anungsan kisonpi a, anungsan tena hedoh loloi jing. Ahilouva le jam loloi jing. Hitobang ho aum jin. Anungsang insung mite in jong, ipi dia kinau ham, ipi dia iti ham, ipi dia ichanu hiti kham tia kholdot dom louva, achanu alungset behseh uva, hitia moh lunghan jing uva, kinahna, kidou, kiboina, moh sodoh jing, hitobang aum jin, nungsang ichanu jinei dohsa a, ajinei dohsa ahitah jongle, hauhen lang bol thei jongle, iti lamdol a hi, lamto a iti lamdol a thu tan ding ham ti hethem lou jong hi, tulai a minu mipa tampi achate jinei doh ho aum gam tan ahi. Deium lou tah ahi. Kisonna hoilou tah ahi. Numeinu chu apasal tamte ahiuva jongle, ajipan ihem khat ahin lo a le, a u te ho, anao te ho chu kisonpi a koudoh doh jing. Hitobang hi aum da pon ahi. Min ahin houset thim a jongle hiti chu, anungsang lang uva boi boi in kisei sei in hitobang chu aum da pon, kavahsa, kaolsa, tia ahetna achihna kiletsahpi a. Alhunna insung chu aman asemphat hitalouvin asukeh jong apangin, alhunna insung chu aman kisonna in joh, akisonna, ahilouva ahaona, abol theina, suhlhahna in joh agamang tan ahi. Hiche hi aboi e. Tuni kho a isei nom u chu, aboi. Numei, ahilouva le Gokul in ajinu avoh hi apha e itiu hipon ahi. Chuteng tah jongle pasal hon ijiteu hi vo vo ute tia ikitep nau jong ahipon ahi. Isei nom u chu, pasal khat in, mipa khat in, insunga ajinu hi ahin kinahpi tenga ahile, anungsang te in, anu le apa hon thutan ibol pau hi adih tampi lah a hi ma jouse hi abonchang kia adih hi soh kei lou ahi ti isuhmil lou diu ahi. Achanu ji neidoh hon tuni khon athah beh in gel u hite. Aji neidoh numei hon jong athah beh in hoitah in gel u hite. Ajipa ham khat in ahin voh a, ahile anu le apa kikum jing, a u te kikum jing, hiti ho hi habol behseh louvin apha ahi. Ajeh chu nachanu chu, nangho chanu chu hinante, hijongle aji neidoh a kona chu mi cha, mi ji ahitan. Atehpi atehpun apho jongle anu le apan akipho ahin. Chuteng tahle ajipa in akivoh a, ajipan apho ahitah jongle, nachanu chu min ajinu akivoh a, min acha akipho ahitai tia jong hi nalah thei diu ahi. Kikum kum lou ding tina ahipoi, kikumna dinga lom ichanu agenthei val behseh tengle, kikumna dinga lom hum nante. Amavang thil neocha khat ho jouse a hi pan ilah teng vale boi thei ahi. Chuteng tahle ichanu hi amitmona, ahilouva le amit theina hijongle, panpi tah sanga, ei, nungche in, ahilou natehpi, nanu le napa, najipa ngailu in, khatvei teng hung kigel don tia tilkhou joh nalai ding, ase lama eiho hin itilkhou jo jiuvin, hiche iboinau khat chu ahin ahi. Hitia, ipi ham, pasal in jong mo voh voh chu koiman la bol dih pontin, alamdou behseh a chondan hoilou ahin bol tengle, anungsan te jong isei dinga lom, seina phat hung um nante. Chutilou ma, amani nupa kena ase, amaho insung kehseh a chu, numei anungsang te hi ikikumna diu lampi um behseh lou ahi, ti hi isuhmil lou diu ahi. Adeh a, acha numei ji neidoh ho insung te in, hiche kah lah a hi hasei lou beh in jong lentah ihetthem diu akitahsan in. Ahile, anina ijildoh nom u chu, isei nom u chu, ipi ham tia le hin, tulai mipa tampin aji ngailu lou, aji suhboh touboh, ju akham tengle suhbeh toubeh tho jeng, ahilouva le a feeling thah lhauna a bou mo neija, ahung limdoh aji mu dada jeng, hitobang ho keima tang kaha to in kavet nom pon ahi. As a Christian khat chonna dinga akilom pon ahi. Tahsan chate chonna dinga kilom lou ahi. Mipa tampi in hitobang hi gel u hite. Achate jong kikhap chet jeng, ajinu chu vovo jeng, achate in apa chu kihilna ding mong mong mulou. Nilhah sel apa ju kham, ajinu vovo jeng. Bu atui poi, me atui poi, kiphin phin jeng. Achate kicha cha jeng, nomtah imu thei talou. Apa kicha a hinkho mang. Achaten apa ngai talou. Anute, achate, aji le achate, in ning in koi kah a hi, ajipa, ajukham, alup lhuh kah a chu, genthei tah a palanga dinga. Hitia chu, a imut tengle guhthim a, achate, apin achate ahuitup banga, anu chun, ajinun achate ahuitup ma, imut khompi. Hitobang hi aum da poi. Nute, chate, gentheina asang val tan, khamna thei bol a, aji ngailu lou, aji kipasah thei lou, mipa teng athah beh in kigeldoh u hite. Najinu chu nakidei hun a, nakichen hun a chu, nana dei a, nana kichenpi ahi a le, tuni kho ipi dia khonunga, nangin hitia nabol genthei ham? Achuteng tahle, ahoi talou na nadei lou himai thei, achul tah na jong nadei lou himai thei, amel ahoi na aman tah na nadei lou himai thei. Hitobang ho, nakidei hun lai, nakichen masang na chu, najinu chu atahsa sal thetna, amai sal thetna, hoi a, kangsetna, fresh thet ahi, nakichen nung hun a, hung gop lha a. Achuteng tahle, hung hoi talou, hiche a chu nalung lhadai jong himai thei. Ahijongle isei nom u chu, nang mama in najinu chu nasuhchul ahin, koima suhchul hilou. Hiche a koi nathemmo ding ham? Hiche pouva hi mi tampi, pate tampi alunghang jin, ajinu avo jin, hiche deium lou tah ahi. Tuni kho a hiche mipa ten ikigel diu ahi. Ajinu thingkeh a jep ngam, numei chunga khut lha kiti ho hi, tuni kho a ikoi u hinam? Iju khamna thei ibol, thah lhon lhah naseh sah a, ijite kinei. Ijinu in ilunggel akoma seilou. Mi nupa dang teni kingai, kilungset a, ijinu kiochah sah sah jing. Eiman ijinu phat kiman khompi lou, maicham kisim khompi lou, la kisah khompi lou, houin kiche khompi lou. Ichaten jong eingai talou. Hitobang ho hi, mipa dinmun a dinga lhing ikisah u na, mipa ten jong athah beh a. Hiche hi, ina geldoh diu ahi ti hi, akinom lheh jengin. Hiche isei jeng lai uva, mipate seh seh lou, numei chunga khut lha ho, adeh a, nungah gollhang kikah a jong aumin ahi. Khangthah mi tampi, pasal tampin, adongmanu kideipi a, ahoi lai lai, atong lai lai ding, aneh chaipi, adon chaipi a. Hitia chu atahsa kichepna anei chaipeh a, khonunga hi dongma dang nei a, adongmanu kikasah sah mi tampi jong umda lou ahi. Numei imacha agel lou tina ahi. Numei jon lunga bou ve a, ajonpi chai tenga le bou, numei dalhah a, numei ahin ngaidoh tengle aman adalhah a, hitia chu hinkho manga. Ahilou vale akidei lai sunga jong adongmanu vovo jeng, numei thahat lou ahi mana, vovo jeng tampi jong aum jin ahi. Akideina sunga jong, ipi dia na inkote koma nei hedoh ham, ahilou naloi ho koma ipi dia ikikah thu nasei ham tia, akhut thah lhau lhau na a, adongma chunga khanse pasal tampi jong aumin, gollhang ho jong ichih thei diu ahi. Ipi hijongle dongma hilang, iji hilang, inaote hilang, akoi hijongle numei chunga khut lha kiti phot hi pasal hilou ahi. Numei sa numei ahi ti hi ikhet them diu ahi. Numei ngailu ute, numei lungset ute ti hi iseidoh nom in ahi. Chuteng tah jongle tuni kho a iseidoh nom u chu, mi tampi in ahet them lou, mi jousen ihet vang uva chu koiman ija agel thupi lou, numei hinkho ahi pel thei lou, lungset umtah numei hinkho aumin ahi. Hiche numei hinkho lungset umtah hi gasei u hitin, eihon thahbeh in geldoh u hite. Tulai numei tamjo hin 90% in ahinkho sunga hi khatvei beh pasal kihi henlang, hitin khutin inop nop nan kiche henlang, inop nop kibol henlang, kium le tia hi, hinomna pasal lungput hi, pasal hinomna lunggel anei nau jong numei ho hi um ji e ti hi isuhmil lou diu ahi. Numei lunggel le numei hinkho ahah dan hi gave leu hen. In le lou, phung le chang dalha a, hetphah lou insung le khosunga ijakai athahbeh a kikhelna hinkho agaman diu ahi. Ahi ding mong jong chu hinante, lunggil tah a igel a hi, igel a hile lungset umtah numei hinkho ahin, chipel thei thil hilou ahi. Hiche pasal in ahetthem diu ahi. Aneo a pat ahung seiletna insung chu ama numei dia ijakai kijilna insung bep ahin, adalhah a inchom a thi chana hung kile kit lou dinga gakivui den ding ahi kit uvin. Angaina dol jong hinante hinlah lungset umtah numei hinkho ahi. Angailu pen, ahethem pen, nu le pa, u le nao, sopi, khosung mi jouse adalhah a ijakai athah a gamang dinga aji abel ahi. Leiset chunga ipenna nu le pa sanga eilungset eihethem umlou ahi. Amaho cheng chu dalhah numei hin khopem doh ahi ti isuhmil lou diu ahi. Tuni kho a pasal ho jousen gel u hite. Nang le kei jal a angailu penpen insung khosung dalhah a thi chana dinga eihin jui diu ahin, vangsetna sang penpen atona bana mi lungset khotona gachang jou kit lou maithei ahi. Gentheina hihen nopsahna hijongle ajipa chena chana che lele jing diu, kikai lele jing diu. Hitia chu hinkho mang ahiuvin ahi. Chuteng tah in nomtah a chenga in nomtah hin dalha jong himaithei, nang kom ahung lhun a in se dehduh. Hijongle nang koma nang ngailutna jal a hung kalsong jong ana hi jiuvin, hiche jong ihetthem ngai. Chuteng tah jongle lha 9 jen genthei tah a nao eivoppeh diu. Hinkho a thoh hahsa pen thi le hin kah a nao sonat athoh kit diu, avangset le hinkho achan lo kit diu na. Chule nang le kei dia thisan naisan tampi asen diu, cha le nao eihinpeh diu. Chuteng tah jongle tahsa lim le mel put kikhel diu, ahe mel hoinau mang ding, ahoinau bei ding. Chuteng tah le pasal bang khat chun numei dang ahin putlut, ahin puilut kit diu. Hitobang hi aum jin ahi. Hichun numei hinkho ingailut diu ahi. Numei jeh a nang le kei jong hi mihem khat hinkho inei thei ti isuhmil lou diu pasal ho. Najinu ngailu in, nadongmanu ngailu in, nanao ngailu in. Kisih ponate hinlah, ajinu ngailu lou ho vang hi kisih tei diu ahi khatvei teng le ti iseidoh nom ahi. Thisan naisan lungpuma cha le nao eihinpeh chan uva, atahsa poh u jong atamjo thao cheh cheh ding, konkhat gong cheh cheh ding, jinei jouva 90% dei le deilou thu hitalou, thao cheh cheh diu, ahilou a gong cheh cheh diu, hitia hi figure u kikhel tultul nalai ding ahi. Chuchu nang le kei in isuh chul tina ahi. Hiche lungset umtah numei hinkho hi seidoh ngamlou genthei tin changin abomin. Numei ngailu a hethem jing kipasah jing pasal hi kium be lou ahi. Tuni kho hin, nang le kei dia cha le nao eihinpeh teng le, thisan naisan lungpuma akhonna bei, nat thoh gimna ato ding u ahi. Thi le hin kah dinmun geiya kichat tijat puma, nang le kei chi amanna lou dinga hi nao sonat genthei tampi athoh ahi ti isuhmil lou diu ahi. Almost give up in the labor room due to the, ipi ti ham, unbearable points of birth child, this English te in. Chuteng tah jongle, cha le nao eihinpeh ho jong, nang le kei insung mi, nu le pa min alom asat kit nalai hi kit chu. Itam khat a kikhenna anei hung kit teng jongle, kathisan a peng atia numeinu chu kipe kit lou, pasal teng kikilah kit. Hichan a numei hi lungngapna ding anei lou ahi. A hinkho lhum keiya athi kah sea, abol atoh alunggel jouse, nang le nachate, na insung mite kipana le hinjouna ding bouva hi agel a, kiphalam tah hinkho mang ahi, mipa ten igeldoh diu ahi. Jingkah nilhah niseh a, abui ding a iti phat le, bu le me eihonpeh diu chu minu numei ho ahi. Aji le chate, tehpi tehpu chule insung pumpi a vetsui kit diu ahi. Ama numei hinkho chan hi phal a, aji acha hi insung mite dia kiphal jingsa numei hinkho aman u ahin. Imalam jousea ama jing, ama jing, bu thuh ding, ama bu thuh ding, kong sop ding, in he ding, numei kiti ahi. Hiche hi tu eihon pasal tampi tuni kho hin isumil uvin, pasal tampi hin ihaimil tauvin ahi. Achaina tengle till the day she dies. Everything she does, cooking, cleaning your house, taking care of your parents, bringing up your children, chuteng tah earning, advising you, ensuring you can be relaxed, maintaining all family relation, everything that benefit you, sometimes at cost of our own health, hobbies and beauty. English te in asei a le hen, ngai chu. Eiho pao va angai dan a kiseidoh jou lou ahi. Hiche jeh a hi lungset homtho umtah numei hinkho hi ingailut diu, ihetthem jing diu hi pasal khat hina inei lou le, pasal hina lhahsamna lenpen ti isuhmil lou diu ahi. Pasal pipi eisanga lhasam jo numei kivovo jing ti ho chu alahchah ding thilpha umlou ahi. Numei chun phatmona lhahsamna lentah nei nante, pasal ihiuva le vo hih beh uvin, hichu pasal khat dinga hatna hijo lou ahi ti isuhmil lou diu. Lunghan kitim jouva ajinu chunga khut lha khalou mi ho chu pasal hatpen jo hiding. Aji chunga khut lha avo jing mi chu khiahsa numei sanga homo jo ahi ti, hatmo jo ahi ti isuhmil lou diu ahi. Chuteng tah jongle pasal ihiuva ahile numei ingailut diu, ihetthem diu, numei ikhohsah diu hi athupi pen in ahi. Khoto jing ding, chuteng tah lungset jing ding, kipasah jing ding ahi. Ajeh chu apenna nu le pa, insung mi, khosung mi jouse hi dalhah hinkho phala nang kom ahin joh e ti isuhmil lou diu. Pasal pipi eisanga lhasam jo numei kivovo jing, khut kilha lang ti ho hi pasal ikisah nam ti hi athah beh a eihon tuni kho a ikigel diuvin ikitem uvin ahi. Pasal ihiuva le numei hinkho hi ingailut diu, numei umlou ana hihen lang le Adam khanggui Eden hon sunga chu ana kichai ding ahi. Chuteng tah jongle Adam chikhai louva um ding, ason le pa um talou ding, tunia nang le kei jong ipen talou ding ahi ti nageldoh kha lou. Pathen lim le mel iput uva, ihat joh nau hi numei chunga kiatsahna ding le show off bolna ding jong hilou ahi. Numei hi ngailu a, hethem a, lungset jing ding, kipasah jing dinga hi imopoh nau lentah khat ahi ti mipate, nungah gollhang hon jong ihet diu ahi. Ateh nunga jong hi atuten adon ding, atute ho adon ding, apoh lele kit ding, aji jong ajen jing ding, athi kahsa kicholna umlou, lungset umtah numei hinkho ahiuvin ahi. Chuteng tah jongle, ipi thusei ding ham, France gam a mite in miloupi Napoleon jah a chun, France gam a ngaichat khoh pen ipi ham tia ana doh u chun, aman nupha ngaichat khoh pen hi ana ti suh, numei amantam dan chu na. Abraham Lincoln ihet diu ama chun, tua kahinna le malam kinepna kanei hi kanu a kon ahi ana ti suh. Chuteng tah le Billy Graham in, Pathen na lolhing tah a katoh theina hi Pathen ging jing nupha le jinupha kanei jeh ahi ati suh. D.L. Moody in ipi asei ham, Pathen a kipatna kipaman chu jinupha ahi ati suh. Chuteng tah le, hiche hoa kona imudoh teng chu mi minthang hon aseidoh ho jong hi ivetna le hin numei mantam dan, numei jah a kona lolhinna tampi aum dan hi mudoh thei ahi. Ahile tuni kho a hi isei nom chu Gokul News thu a hin eihon tampi ijildoh thei uvin, adeh a avel in achaina ding gasei leu hen. Nungsangte ichanu jineina ha kikum pou hitin, kikumna dinga lom ma bou kikum nau hite. Ichanu in alhunna insungte ahehdoh chan seh in eihon jong ichanu lunghanna chu be pou hitin, ipi ham hol jou hitin. Hiche a kona chu thil aphalam jong sohdoh thei. Chuteng tah le pasal dongma nei gollhang ho hihen lang, jinei pasal ho hijongle, mipate jongle, numei chunga khut lha ding kiti hi ibol lou diu. Numei ngailut ding, idongma ngailut ding hiti hi isuhmil lou diu ahi. I society u problem khat ahin, hitobang hi avela asoh kit nalou dingin, Nupa kingailu tah Pathen in i society sunga semdoh hen lang. Dongma khankho, nunkho, chuteng tah le ipi ham pilhing tah a kingai thei cheh ding. Nungah gollhang kikah jong Pathen in pilhinna hinkho eipe jing u hen ti chu i seidoh nom e. Angai jouse Pathen in phattheina boh tauhen.